Hola chicos, hoy voy a cambiar algo del tema. El día de hoy vamos a jugar Roblox, porque me dio la gana, no sé qué subir. Me quedé sin ideas. No sé qué voy a hacer. Bueno, voy a jugar los campos de batalla. Y de paso les enseño un combo para pelear. Un combo sencillo voy a enseñar. No uno tan complicado, no. Ya traté de entrenar a otras personas en el juego, pero no pude, porque solo me pedían que entrene a puro pro. Y eso me arruinaba porque me rompían el orto. No podía hacer nada. Así que si no lo podía hacer por Roblox, lo hago por internet. Así que bueno, les voy a enseñar un combo con el mejor. Ahora sí, como decía, que me andaba laca. Bueno, que yo quería entrenar, pero bueno, no podía. No podía entrenar a otras personas, así que lo entrené por YouTube. Bueno, el primer combo es este. 3 golpes y para abajo. No me salió para. Ahora sí. 3 golpes para abajo. La habilidad número 2. Dash hacia el lado. Número 3. Dash para abajo. Digo, 3 golpes y para abajo. Y el 1. Ese es el combo. Uno de los combos que me sé. Ahora te voy a enseñar uno con el héroe más fuerte. Ahora sí. Empezamos con el combo del héroe más fuerte. Mira, primero esto. Pará. No, se bugueó todo. Ahora sí, mira, primero hacia arriba. El 4. Pará, me anda re mal la cámara. Ahora sí, seguimos. El 2. Y después el 1. Con 3 golpes. Y ahí después rematar con lo que te dé la gana después de eso. No sé, pegarle, usar una habilidad. Después ahí lo podés rematar con lo que te dé la gana. A ver ahora el cazador de héroes. A ver, el cazador de héroes no soy tan bueno. De hecho soy hasta manco. Pero bueno, algo sé, así que se lo voy a enseñar. A ver. Te voy a enseñar un combo que le pueden hacer. Uno facilito, sencillo, que me sé. Bueno, no me salió, pero bueno. ¿Se entiende, no? No se entiende. Bueno, ahora sí, sigamos, dale. Ahora es para abajo. Dije para abajo. El 3. Dash. 1, 2, 3. El 2. Dash hacia el lado. 1, 2, 3. Y el 1. Toma. Ahí es un combo simple. Ahora. El cyborg destructivo y el ninja no lo voy a usar porque es medio rata. Así que me paso a Metal Bat. O a Demonio Brutal. Vámonos. Ahora sí. Con este sí soy más o menos. Mira, primero para arriba, tuki. Me cagó. El problema es que no sé qué dirección va. Después este, para el lado, no me salió mucho lag. Bueno, ya vengo. Ok, ahora sí, vamos a hacer el combo bien, ya lo maté, así que ahora sí, 1, 2, 3, para arriba. Y ahora, para acá. De vuelta me volvió a salir mal, bueno, pero vamos a improvisar. Esta parte del combo nunca la hice, así que... Toma. Bueno, no, joder.
Ahora sí, lo voy a hacer bien, Dios. 1, 2, 3, para arriba, para abajo. Vos me estás cargando. Bueno, listo, voy a hacer otro combo, mira. Pum, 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 toma. Toma, a casa. Dash. Bueno, dash al lado porque no me llegó. Relac. Y rematamos. Y por último, Tatsumaki. O psíquica salvaje. Bueno, voy a hacer un combo sencillo y fácil. 1, 2, 3. El 2. Este. El 1. El 3 de vuelta. El 3 digo. Dash. 1, 2, 3. Para abajo. Después el 4. Doble tap. Dash de vuelta. 1, 2, 3. Golpes. Y el 2 para finalizar. ¿Se murió, no? Sí, se murió. Y rematarlo con lo que te dé la gana. Y bueno, eso ha sido todo, chicos, por el día de hoy. A la mierda. Eso ha sido todo lo que puedo enseñar por ahora. Bueno, en realidad no tengo mucho más combos, pero esto es un video solo para mostrar lo que voy a hacer. Así que fíjense en mis próximos videos que voy a subir cosas más de Roblox, así. Chao, gente, que les vaya bien.